Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws cov uas hmov thiab tshua, thiab kuj muaj lus ua tsaug ntau uas nej kuj tseem qee lub sij hawm muaj nuj nqis los mloog kuv tham xov xwm nyob rau hauv no thiab. Yog li kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws sab pem sab nrad yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo tag nrho huv tib si. Xov xwm uas kuv yuav coj los tham rau hnub no kuj muaj ntau yam uas tseem ceeb thiab, yog li ntawd, yog hais tias koj muaj lub sij hawm thov koj tsis txhob mus qhov twg los mloog kuv tham xov xwm. Kuv yuav muab xov xwm coj los tham txog ntawm tus kab mob COVID nyob rau txawv teb chaws thiab nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas. Tsis tas li ho mus tham txog kev coj noj coj ua nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas ne tsoom fwv lawv ho muaj li cas rau peb cov neeg pej xeem nyob rau hauv Los Tsuas no. Sib ntsib dua ib pliag. Ua ntej peb yuav los nkag xov xwm peb mus saib cov neeg uas mob COVID-19 ntawm no thoob plaws lub qab ntuj no ne hnub tim 29 lub 4 hlis no seb ho mob npaum li cas, ho tag sim neej li cas thiab cov uas kho zoo ne ho muaj coob npaum li cas. No yog xov xwm tau tawm tshiab tshiab cov neeg mob COVID nyob thoob plaws lub qab ntuj no muaj xws li no. Cov uas kis kab mob COVID nyob rau tam sim no muaj yog 3,139,471 leeg. Cov uas twb tau tag sim neej mus lawm muaj yog 218,024 leeg. Cov uas kho hauv tsev tshuaj twb zoo mus vaj mus tsev lawm muaj yog 959,224 leeg. Tam sim no tus zauv uas neeg mob no twb nce mus txog li ntawm 3 lab lawm mas kuj yog ib qho uas txaus txhawj kawg nkaus li, yeej yog nce yam uas sai tshaj plaws. Mas tam sim no muab ntsia raws li nyob rau sab Europe mas lawv kuj tseem mob thiab kuj tseem tuag coob kawg nkaus. Txuas ntxiv no tod peb los mus saib lub teb chaws uas muaj neeg mob coob tshaj plaws hauv ntiaj teb no, xws li tseem yog lub teb chaws Amelikas li qub. Xov xwm tawm hnub no hnub tim 29 lub 4 hlis cov neeg uas nyob rau hauv teb chaws Amelikas kis tus kab mob COVID-19 no muaj yog 1,035,765 leeg. Cov uas tag sim neej lawm muaj yog 59,266 leej, thiab cov uas twb kho zoo mus tom vaj tom tsev lawm muaj yog 142,238 leej. Ntawm no yog lub teb chaws uas muaj neeg mob coob tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no uas yog lub teb chaws Amelikas nyob rau hnub no. Peb mus saib rau lub teb chaws Brazil lub nroog Manaus. Ntawm no yog cov duab uas cov neeg tau tag sim neej nyob rau lub teb chaws Brazil. Raws li peb pom cov duab ntawm no mas qhov ntawm no mas nws tsis yog cov duab uas lawv yuav ua movie los yog li cas, tiam sis mas qhov no yog cov duab uas cov neeg mob COVID-19 tag sim neej nyob rau ob peb hlis los no xwb. Mas raws li kev tshaj tawm ntawm tus tuam thawj kav tswj nyob rau lub nroog Manaus uas yog Vwm Ci Lij, nws tau hais tias nyob rau yav tas los cov neeg uas mob COVID mob ib hnub tsuas tag sim neej li ntawm 20 txog rau 30 leej xwb. Tam sim no cov neeg uas tag sim neej ib hnub tuaj yeem nce mus txog rau 100 leej lawm. Nws kuj yog ib qho uas nce sai kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd xwb, nws kuj tau hais txuas ntxiv hais tias cov neeg uas tag sim neej nyob rau hauv lub nroog no, cov tsev txias nyob rau tom tsev kho mob los yeej tsis txaus ntim. Ho hais txog cov uas thawv los yog cov tub container rau cov cev tuag ntawm no los yeej tsis txaus ntim kiag li thiab. Mas tsis hais tus khawb ntxa los yeej khawb tsis yeej npaum, ho cov uas coj los tso thiab faus npaum los yeej faus tsis yeej. Mas kuj yog ib qho uas ua rau peb tib neeg ntiaj teb no txaus ceeb kawg nkaus li, raws li peb pom cov duab ntawm no xwb mas yeej txaus ntshai kawg nkaus. Muab suav cov uas kis mob tag nrho nyob rau hauv teb chaws Brazil muaj yog 54,043 leej, cov uas tag sim neej lawm yog 3,704 leej. Raws li cov tub txawg tub ntse los yog cov xiaj xas nyob rau hauv teb chaws Brazil, lawv kuj tau hais li no hais tias, raws li cov zauv uas tag sim neej ntawm no kuj qhia tsis tau meej tseeb thiab, vim rau qhov ib co neeg pej xeem lawv tuag tom vaj tom tsev xwb, tsis tau muab tus zauv coj los sau ntawm no. Nws muab xam tag nrho cov tib neeg uas tau tuag lawm tag nrho mas tseem tshaj li tus zauv uas sau ntawm no li 15 npaug. Qhov no kuj yog ib qho xov xwm uas los ntawm lub teb chaws Brazil, kuj tau muab yees duab thiab tshaj tawm qhia rau peb sawv daws paub li ntawd. Ho los mus tham txog ntawm tus kab mob COVID ntawm no, cov tub txawg tub ntse nyob rau teb chaws Netherlands, lawv kuj tau qhia hais tias ib xuam peb ntawm cov tib neeg uas mob tus kab mob ntawm no uas yog pw hauv chav ICU, lawv muaj qhov uas ua pa tsis tau ntawv vim yog muaj ntshav mus khov rau lub ntsws. Tsis tas li ntawd xwb kuj muaj khov rau plawv thiab txhua yam uas nyob rau hauv yus lub nrog cev, ces kuj mus khov rau lub hlwb ib yam nkaus thiab. Mas yog li ntawd cov ntshav ntawm no nws yuav khiav ntawm ko taw tuaj mus txham rau lub ntsws, muaj qhov uas txham mus rau yus lub plawv, lub hlwb thiab txhua yam nyob hauv yus lub nrog cev. Tau muaj tsib tug neeg mob pw nyob rau hauv chav ICU. Kws kho mob kuj tau muab cov tshuaj uas yaj ntshav khov ntawd coj los rau lawv noj. Ces tom qab ntawd lawv kuj ua pa taus thiab tsis muaj qhov uas ua pa nyuaj nyuaj txog txog siav lawm. Mas qhov no kuj yog ib qho kev paub rau peb txhua tus hais tias tus kab mob COVID ntawm no, nws kuj phom sij kawg nkaus tuaj yeem ua rau ntshav khov nyob rau hauv yus lub nrog cev. Mas lawv qhia hais tias cov xwb virus ntawm no tsis yog tus kab mob COVID ntawm no xwb thiaj li ua rau ntshav khov nyob rau hauv nrog cev. Muab hais tus kab mob virus HIV los nws kuj ua tau rau ntshav khov ib yam nkaus thiab. Mas qhov ntawm no nws yog xov xwm los ntawm txawv teb chaws los. Txuas ntxiv tom ntej no peb mus saib rau lub teb chaws Zij Pees. Cov tsoom fwv tuav tswj teb chaws nyob rau Zij Pees lawv kuj muab yog 100,000 yen rau cov neeg pej xeem Zij Pees ntawd. Tiam sis mas xov xwm kuj tau qhia hais tias cov nom tswv muab nyiaj rau neeg pej xeem Zij Pees kuj tsis yog muab dawb dawb. Lawv tsuas yog pab rau lub caij thaum uas muaj tus kab mob ntawm no xwb, yog hais tias dhau ntawm tus kab mob ntawm no lawm ces cov neeg pej xeem nyob rau Zij Pees yuav tsum tau mus khwv nyiaj rov qab muab ntxiv rau kev sau se coj los tsim kho teb chaws. Mas qhov no kuj suav tau hais tias yog ib qho uas qiv txais xwb, kuj tsis yog cov neeg pej xeem yuav tau pob nyiaj ntawd dawb dawb coj los siv. Txuas ntxiv no tod peb mus saib txog tus kab mob COVID nyob rau hauv teb chaws Nplog no seb nws ho mus zoo li cas lawm. Nyob rau tam sim no tus kab mob COVID nyob rau hauv Nplog kuj tseem yog mob 19 leeg li qub, kuj tsis tau muaj neeg mob tshiab ntxiv tuaj lawm. Cov uas twb kho zoo mus vaj mus tsev muaj yog xya leej, thiab cov uas tseem mob kho nyob rau hauv tsev kho mob yog muaj 12 leej, ib leeg nyob rau pem Luam Phab Npas. Mas yog li ntawd lub sij hawm tam sim no tsoom fwv lawv kuj tau tshaj tawm hais tias kom neeg pej xeem yeej meem nyob twj ywm hauv tsev tsis txhob tawm mus qhov twg, yeej tseem ua raws li txoj cai uas 06/นญ li qub. Txuas ntxiv no peb mus saib rau lub moos Npub Nwm khueem Phoob Xam Lis. Cov kws kho mob thiab cov tub ceev xwm kuj tau muaj kev nruj txog ntawm kev pov thaiv tus kab mob COVID no. Mas lawv kuj tau mus tshaj tawm tshaj paj taub rau txhua txhua lub zos uas yog 14 lub zos, kuj tau mus qhia cov niam txiv pej xeem sawv daws kom lawv paub txog kev pov thaiv tus kab mob COVID ntawm no. Lawv kuj tau ua raws li txoj cai 31/สพน uas tsoom fwv lawv tawm nyob rau hnub tim 24 lub 4 hlis ntawd. Tsis tas li ntawd xwb tseem mus saib cov tsev kawm los yog cov uas tsev so nyob rau hauv lub nroog Phoob Xam Lis, txhawm rau kom muaj qhov chaw uas kav tua cov neeg uas los txawv teb chaws los thiab cov tub kawm ntxhais kawm los yog cov tub lag luam los rau txawv teb chaws los xav hais tias tau txais txoj kev phom sij, lawv thiaj muaj chaw nyob nyob rau lub nroog Phoob Xam Lis. Xws li hnub no kuj muaj ib qho xov xwm zoo raws li kev sab laj nyob rau hauv hoob vaj kam xam nab ngas nais nyoo lav thaj mus tis uas tus coj sab laj los ntawm tuam thawj kav tswj Thoo Lus Xeem Xub Lis. Lawv kuj tau muaj kev sib pom zoo hais tias nyob rau hnub tim 3 lub 5 hlis ntuj xyoo 2020 yuav los no, mas yog hnub uas yuav pov lockdown nyob rau hauv peb teb chaws Nplog los yog hnub uas tso cai rau neeg pej xeem Nplog mus khwv noj khwv haus mus los tau, mus qhib lag qhib luam, mus pe hawm kab lig kev cai los yog mus tej qhov neeg coob coob tau. Tsis tas li ntawd xwb kuj tseem qhib kev rau kev mus los ntawm Nplog mus rau txawv teb chaws thiab. Kuj yuav qhib txhua txhua lub tsev kawm nyob rau hauv teb chaws Nplog no, thiab kuj sab laj tham txog qhov uas tom qab thaum qhib teb chaws hnub tim 3 ntawm no ne, ho muaj kev tuav tswj li cas rau hauv peb teb chaws Nplog, uas yog hais tias muaj neeg mob tuaj ho yuav muaj kev tuav tswj li cas, thiab yog hais tias tsis muaj neeg mob ne ho yuav ua li cas mus ntxiv. Tsoom fwv lawv kuj tau muab sab laj tiav tag rau hnub no lawm. Kuj tsis tau qhia meej tseeb hais tias tom ntej no yuav muaj kev tuav tswj teb chaws li cas, tiam sis yog lawv tau tshaj tawm li cas no mam li coj los hais rau ib tsoom mloog sawv daws tau hnov. Mas qhov ntawm no kuj yog qhov xov xwm zoo uas tsoom fwv lawv kuj tau tso cai rau peb txhua tus mus khwv noj khwv haus raws li nyias lub siab nyiam lawm, mas qhov ntawm no kuj yog ib qho uas zoo kawg nkaus. Tiam sis peb muab ntsia tus kab mob COVID nyob rau hauv lub ntiaj teb no mas yeej tseem tsis tau tu kiag li. Nws yeej yog ua nce zuj zus tuaj xwb, mas yog li ntawd cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws peb yuav tsum tau muaj kev pov thaiv kom zoo thiab. Nyob rau hauv tus website uas yog iSecurity News ntawd lawv kuj tau tshaj tawm hais tias nyob xws li hnub no cov kws kho mob lawv kuj tau tshaj tawm txog ntawm ib tug kab mob npaws yoov uas yog npaws ntshav tawm, kom niam txiv pej xeem sawv daws yuav tsum tau ceev faj tus kab mob ntawm no thiab. Vim rau qhov tam sim no hais txog cov uas neeg mob npaum yoov nyob rau tam sim no suav txij li thaum uas lub ib hlis los txog rau lub ob hlis ntawm no mob yog uas 287 leej, poj niam yog 147 leej thiab tau tag sim neej yog ib leeg. Mas yog li ntawd tus mob no kuj yog ib tug mob uas neeg mob coob kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd kuj thov hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kom sawv daws ho muaj kev pov thaiv tus kab mob npaum yoov ntawm no thiab. Tsis hais peb tej tog vaj tog tsev uas muaj tej thoob los yog tej tais ntim dej, yog hais tias peb muab sej cia tso rau ntawd ces kuj ua rau yoov nteg qe ua rau coob tuaj. Ua ntej thaum yuav pw yuav tsum tau kab vim tsam txhua txhua lub sij hawm, mas qhov ntawm no yog tsoom fwv los kuj tau tshaj tawm li no qhia rau peb sawv daws. Yog li ntawd yam xov xwm uas kuv coj los tham rau hnub no tsuas yog muaj li no xwb. Es thov kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es thov ua tsaug rau nej sawv daws uas nej tseem tau raws kuv xov xwm ua ntu zus. Yog hais tias muaj xov xwm dab tsi tseem ceeb thiab muaj xov xwm tshiab tawm no kuv yeej coj los hais rau peb tau paub txhua txhua hnub. Yog li thov ua tsaug ntau uas nej tseem raws soj qab taug lw saib xov xwm txhua txhua hnub no, es kuv los ntsib nej li no xwb, mam li sib ntsib dua lwm hnub, thov ua tsaug ntau.